uTshepo uTebogo noMpho Mahlelwe balindele umama wabo eOR Tambo International Airport. Basuke eMpumalanga ukufika apha ngentsimbi yesihlanu kusasa. Lusuku lwesibini eli engabuyanga. Bayinxalenye yabanye abalindele izalwane zabo ezisuka eLagos. She was looking forward to a healing because she's having a problem with her back, and her main thing was that she wanted to pray for her kids, that we can have a prosperous life. uTshepo uthi imphatha kabuhlungu into yokuba umama wakhe abe usavaleleke kobugoqo. Can't even eat it. Indlela aziva ngayo mvanje ngeSynagogue Church of All Nations itshintshile. uTshepo ufuna umfundisi wale nkonzo uTB Joshua aze ngaphambili. You must take responsibility. You understand? You're the captain of the ship. You must account for what happened. You must put the blame with this has happened. And at least show some remorse. Xeshikweni ibintseni yodano kuninzi bebekhona abavuyisanayo. Amalungu alenkonzo asaminga kwinkokheli yawo. It's really bad because they are really damaging the pastor's image. He is also saddened about the situation, but he is on our side. Iintsapho ezininzi zithi azinakulahla ithemba kwaye nangomso zizabe zilapha zilindile. Ndinguzikhona Tshona, eOR Tambo International Airport.